Et bienvenue dans cette édition. Nous sommes le jeudi 3 juin. Voici les titres. L'île Maurice en deuil ce soir. Sir Anerood Jugnauth a tiré sa révérence à l'âge de 91 ans des suites d'une longue maladie. L'ancien Premier ministre et président de la République a rendu l'âme à la clinique d'Arnay à Floréal ce jeudi. Retour sur le parcours de cette figure emblématique du pays dès le début de ce journal. Les funérailles se dérouleront en toute intimité en raison de la Covid-19, souhait exprimé par la famille du défunt, selon le président de la République Pradeep Roopun à la Caverne ce soir. Et les hommages affluent après ce décès. Proches, amis et politiciens parlent d'une grande perte pour le pays, d'un leader charismatique qui s'est éteint. Témoignage dans ce journal. 10 marins mauriciens à bord du Mauritius Trochetia dans le port de Sri Lanka testés positifs à la Covid-19. Ils s'inquiètent pour leur traitement sur place. La MSC rassure, mais leurs parents réclament leur rapatriement à Maurice au plus vite. Six nouveaux cas de Covid-19 enregistrés cet après-midi. Le vaccin anti-Covid obligatoire à partir du 21 juin pour pouvoir accéder aux établissements d'enseignement et de santé. Affirmation de l'Attorney General Maneesh Gobin lors de la conférence de presse du National Communication Committee cet après-midi. Pendant ce temps, la ministre de l'Éducation a élaboré le plan sur la rentrée scolaire. Détails dans ce journal. Sir Anerood Jugnauth n'est plus. Il est décédé ce soir d'une longue maladie à l'âge de 91 ans. Sir Anerood Jugnauth a poussé son dernier soupir à la clinique d'Arnay à Floréal. Il occupait le poste de Premier ministre pendant 19 ans et celui de président de la République pendant 9 ans. Sir Anerood Jugnauth avait livré sa dernière bataille électorale en décembre 2014. Un long chemin parcouru par Sir Anerood Jugnauth depuis sa naissance dans le village de Palma en 1930. Après des études primaires à la Church of England Mission School et secondaires au Regent College, il a été reçu avocat à Londres en 1954. Il a fait ses débuts en politique comme conseiller au village de Palma et à la municipalité de Vacoas-Phoenix. C'est par la voie des urnes que les Mauriciens lui ont placé leur confiance. Un rappel des faits avec Jagdish Joypaul. 56 ans au service du pays, six fois élu Premier ministre, par la voie des urnes, les Mauriciens avaient placé leur confiance en Anerood Jugnauth. Président de la République pendant 9 ans, il a toujours bénéficié de ce coup de grâce de l'histoire qui porte le destin de tout homme d'État doté d'une mission. Le hasard a voulu qu'il soit candidat aux élections générales de 1963 à Rivière-du-Rempart. Un ticket électoral en possession du candidat Ajam Dahal devait changer de main pour revenir à Anerood Jugnauth. Sur l'insistance de certains activistes de Rivière-du-Rempart, dont Ramsundar Prayag et Lutchmeeparsad Bunsee, notables de la région, Anerood Jugnauth s'est présenté comme candidat de l'Independent Forward Bloc. Il est élu, éliminant au passage un brillant élément du Parti travailliste, Anand Bijadhar, ancien ministre de l'Éducation. Ainsi commença la carrière politique d'un homme au destin exceptionnel, mais avant que le pays ne vote pour l'indépendance, Anerood Jugnauth prit ses distances de la politique pour se joindre à la magistrature. Mais il devait effectuer son retour en 1971 au sein du MMM, devient leader de l'opposition en 1976 et Premier ministre pour la première fois en 1982. Dans l'exercice du pouvoir, il a démontré le sens historique de sa mission. Il a su tracer son chemin, prenant souvent des décisions impopulaires, et son franc-parler parfois était mal compris. Mais sa vision du pays a surpris bon nombre de ses adversaires. Dans la mémoire collective, Anerood Jugnauth incarne la nostalgie d'un homme attentif au pays, un de ces hommes qui entrent en politique comme on entre en religion. Dans la pratique du pouvoir, Anerood Jugnauth a démontré le sens historique de sa mission. C'est en 1963 que Sir Anerood Jugnauth fait son entrée à l'Assemblée nationale. Âgé de 33 ans, il est alors député sous l'Independent Forward Bloc. Par la suite, il devient ministre d'État en tant que membre du All Mauritius Hindu Congress et obtient son premier portefeuille ministériel en 1966 sous le gouvernement de Sir Seewoosagur Ramgoolam. Il est désigné ministre du Travail. En 1976, SAJ tente sa chance pour être Premier ministre. Toutefois, il devient leader de l'opposition et ce n'est qu'en 82 qu'il accède au poste suprême. Ruth Rajessar. En 1976, Sir Anerood Jugnauth est présenté comme Premier ministre si le MMM remporte les élections générales. Bien que les Mauves remportent la victoire, une alliance post-électorale entre le Parti travailliste et le PMSD empêche SAJ d'accéder au poste suprême. Il devient alors leader de l'opposition. SAJ devient Premier ministre pour la première fois au sein d'une alliance MMM-PSM avec un 60-0 en 1982. Après une cassure au MMM en 1983, SAJ crée le Mouvement socialiste militant et remporte les élections anticipées grâce à une alliance avec le Parti travailliste et le PMSD. Avec l'alliance bleu-blanc-rouge, toujours, Sir Anerood Jugnauth conserve le poste de Premier ministre en 1987. En 1991, SAJ s'allie au MMM et remporte la victoire aux élections générales et devient Premier ministre pour la quatrième fois. Toutefois, en 1995, pour la première fois de sa carrière, SAJ mord la poussière aux législatives. Il ne parvient pas à se faire élire dans son fief, le numéro 7, Piton, Rivière du Rempart. Cependant, en 2000, SAJ signe son grand retour au sein d'une alliance MSM-MMM et il reprend le poste de Premier ministre. Suivant les termes de l'accord électoral dit Medpoint, Paul Bérenger devient Premier ministre en 2003 et SAJ quitte l'arène politique pour occuper les fonctions de président de la République. Il cède sa place de leader du MSM à son fils, Pravind Jugnauth. En 2005, malgré la défaite de l'alliance MSM-MMM, Sir Anerood Jugnauth demeure président de la République jusqu'au 30 mars 2012. Deux ans plus tard, soit en 2014, SAJ se lance une nouvelle fois dans une bataille électorale au sein de l'alliance MSM-PMSD, Mouvement Libérateur. L'alliance remporte les élections générales et porte SAJ une dernière fois à la tête du gouvernement. En 2017, il se retire en tant que Premier ministre pour céder sa place à son fils Pravind Jugnauth. Un nouveau poste est créé. SAJ devient le ministre mentor et ministre de la Défense et de Rodrigues. Le 11 novembre 2019, Sir Anerood Jugnauth participe à sa dernière séance du Conseil des ministres et tire sa révérence politique. Et la dépouille de SAJ a quitté la clinique d'Arnay ce soir et s'est dirigée vers son domicile à la Caverne Vacoas, où proches, amis et partisans ont fait le déplacement. Forte mobilisation policière sur place. L'accès est contrôlé. Regardez plutôt. Et dans un communiqué émis ce soir, le bureau de la présidence souligne que, compte tenu des conditions sanitaires qui sont en vigueur dans le pays, la famille de Sir Anerood Jugnauth organisera la veillée mortuaire et les rites funéraires en privé et strictement selon le protocole établi. Le bureau de la présidence fait appel à la compréhension de la population pour que les services funéraires puissent se dérouler dans l'ordre et la discipline et compte sur la collaboration de tout un chacun pour qu'il n'y ait pas de foule. Une fois que les conditions sanitaires le permettront, la population aura l'occasion de lui rendre un digne hommage à Sir Anerood Jugnauth. C'est le vœu du Premier ministre et de la famille de Sir Anerood ki le dese pou pas dan lintimite de la fami. Me kanmem, mo kone nou tou la, nou tre konserne par seki inn arive. Mo teni a prezant me sinpati a Lady, a so garson, le Premier ministre Pravind Jugnauth, a son epouz, a sa fiy, a tou se bann ti zanfan, e dir ki nou tou, nou priye dan bann moman koumsa, enn rekeyman nasional, li tre inportan, tout an respektan tou bann konsign saniter e osi le vœu de la fami. Ou finn travay avek li pandan bien lontan, ou konn li ase bien, donk ki bon souvenir ou garde de li? Ekout, ena telman de souvenir ki mo kapav garde, me enn zafer kanmem ki pou res dan mo memwar, se kan mo trouv Sir Anerood remet so rob avoka pou defann Chagos. Sa, mo krwar mo pa kapav bliye. Les réactions pleuvent ce soir après la mort de Sir Anerood Jugnauth. Nando Bodha, qui l'a connu en 1982, parle d'un moment de grande douleur. Le député indépendant l'a côtoyé pendant plusieurs années et dit garder de très bons souvenirs de l'ancien Premier ministre Sir Anerood Jugnauth. Nando Bodha intervenait en direct sur Radio Plus. Mo rapel, ti ena so laniverser le 29 mars, e rimer ti kase an avril, e nou'nn deside ki le 27 avril, nou pou fer enn kongre dan so fief a Rivière du Rempart. E se la koumans tou sa kanpagn ki pou amenn la sa gran vag de 2014. E kouma enn om, se enn dimoun d'une franchise extraordinaire, parski li pou dir ou seki li panse, e li dir li dan so manier, nou tou konn sa. E nou trouv, ena telman dimaz de Sir Anerood ki nou trouve. La, mo'nn aprann ki li finn remersie bann pros ki finn get li dernierman. Li'nn remersie so bann bodyguard. E se enn om de ker. Se enn om ki ena enn gran sansibilite. Dayer, petet sa fason de fer la, sete li ti pe kas enn gran sansibilite. Autre réaction, celle de Showkutally Soodhun, qui a toujours accordé un soutien indéfectible à Sir Anerood Jugnauth. Toultan Sir Anerood Jugnauth, li finn osi donn nou ki bizin dan lapolitik, seki enn zafer ki bizin sinser, lwayal e koz laverite. Fode pa koz manti. E dir seki ou kapav fer e seki ou pa kapav fer, ou bizin dir laverite. Fode pa ou anbet dimoun. Se seki pou nou, nou finn aprann, kouma mo dir ou, li koumadir enn archiv, enn libreri sa. Zordi, koumadir, nou pe bril enn libreri zordi. Seki Sir Anerood Jugnauth reprezante, se enn archiv. Sir Anerood Jugnauth, li finn touzour montre, li finn montre nou gard lesinplisite. Toultan, fode pa ki sa. E ed dimoun toultan. E se lapolitik de verite. Toultan koz laverite dimoun. L'homme d'affaires Bissoon Mungroo dit avoir perdu un guide. Il dit avoir passé la journée au chevet de Sir Anerood Jugnauth ce jeudi. Selon lui, les funérailles de Saj auront lieu demain. Mo'nn ar li ziska midi, mo'nn res ar li, mo'nn vinn la. E la, kan sa nouvel la inn tonbe, se enn kout masi lor latet. Mo'nn perdi, mo kapav dir ou, mo'nn perdi enn, kouma pou dir, enn Labib, enn gitar, tou liv ki ena, mwa, mo'nn perdi sa. Li ti mo mentor, li ti mo gid, li ti mo papa. Dernie mo, sete, li pa'nn kapav koze, me nou get nou dan lizie enn ar lot. E li'nn konfie boukou kiksoz avek mwa diran lasemenn. Zame mo ti pe atann ke mo pou trouv enn Sir Anerood avek tou so riger ki mo konn li, li ti pou dan sa sitiasion la. L'ancien Premier ministre Navin Ramgoolam se dit attristé par ce décès. Nou ti pe tann dir ki li bien malad depi enn sertenn tan, me li touzour enn sok kan ou tann dir ki kanmem enn dimoun ki finn, malgre kouma ou dir, ti enn adverser politik, enn sertenn tan nou ti ansam, me kanmem li'nn servi lepei kom Premie Minis pandan lontan e osi kom prezidan. Pou mwa, se enn paz de nou listwar ki finn tourne. Seki mo dir ki nou espere, nou bien atriste. Parski kouma mo dir, linn servi lepei kom Premie Minis pandan lontan, hein, e osi kom prezidan pou enn sertenn period. Mwin long, me kanmem kom prezidan. Donk, nou swete ki so lam repoz an pe. Pour l'ancien président de la République, Cassam Uteem, le gouvernement aurait dû décréter un deuil national. Nou kone dan sirkonstans ki nou ete avek lasitiasion de lapandemi, mem a Moris, li pa enn sitiasion normal, e la desizion de lafami, li konpreansib. Wi, me li merit, Sir Anerood Jugnauth merit tou lezoner. Eski ti bizin proklam enn dey nasional? Absoliman. Wi. E mwa, de seki panse ki pou tou seki li a ete, pou lom ki li a ete, pou le dirizan politik ki li a ete, pou le Premie Minis ki li a ete, pou le premie prezidan larepiblik ki li a ete, pou tou seki li a kontribie pandan tout sa karyer, larepiblik dwa et rekonesan. E se lamwinn de soz. Wi, e kisannla pran enn tel desizion, Cassam Uteem? Ekoute, an prinsip, se le gouvernman ki bizin pran ladesizion. Mo panse ki se le gouvernman avek le prezidan larepiblik, le Premie Minis. L'ancienne ministre Sheila Bappoo parle, elle, d'un homme de décision qui s'en est allé. Azordi, mo kapav dekrir Sir Anerood Jugnauth kom enn om de desizion. Ou ena rezon kan ou servi lemo katak-katak. Li ti konn pran desizion o moman voulu, pou pran desizion ki bizin pran o moman voulu de ninport kel konfli, kel problem. Ar li ou pa trenn dan bann par-si, par-la e tou. Wi, se ladrwatir e il tranche. Il est un homme de décision e mo konn li koumsa e mo kone ki li toultan koumsa. Se poukwa sa fer inpe leker fer mal, kouma nou dir, di sagrin, kan mem mo lwin de li, me mo'nn aprann ki dan le dernie moman, li gagn pa mal de problem de sante e vreman li soufer. Connu pour ses phrases iconiques et ses expressions bien à lui, Sir Anerood Jugnauth était aussi bien apprécié que redouté pour son franc-parler, mais cette figure emblématique de la scène politique locale a su marquer les esprits au Parlement lors des allocutions à la télévision nationale ou encore lors de ses fonctions officielles. Retour sur ces événements marquants, Émilie Payenne. En juin 1982, Sir Anerood Jugnauth remporte les élections et devient Premier ministre. Jugnauth Anerood, 15 975. Nou bann dirizan finn fer fos rout, zot ti krwar zot ape viv dan 19em siek. Me lepep de Lil Moris ki finn evolie, finn donn zot zot leson, finn fer zot konpran ki azordi an 1982, napena plas pou kominalism. En 1985, dans un message télévisé adressé à la nation, SAJ parle du miracle économique. Ki pou relans lekonomi e pou kree vreman bann anplwa, pa ti ena lot semin ki relans indistrializasion. Se poukwa nou finn fer boukou defor e nou finn reisi konvink. En 2003, Sir Anerood Jugnauth prête serment pour devenir président de la République. I, Anerood Jugnauth, solemnly affirm that I will faithfully execute the office of President. En 2012, SAJ démissionne en tant que président et officialise le Remake 2000. So baz mem pou remake, se 30-30 e mwa parti prenant ladan. E mwa, mo pe vini kom lider de lalians. Sir Anerood Jugnauth a toujours été catégorique sur sa volonté de servir le pays. Mo ena enn sel lanbision, servi sa pei la, parski mo oule ki bann zenerasion ki pou vini, zot kapav viv latet ot. En 2014, la marmite politique bouillonne. Lors d'un entretien exclusif accordé à Nawaz Noorbux, SAJ parle de son souhait de réaliser un miracle politique. Azordi, kan mo get tou seki inn arive, mo dir Bérenger mersi ki linn tir mwa, linn amenn mwa la, parski si mo pa ti la, petet pa ti pou ena enn lot dimoun pou kapav pran sa pei la, amenn li dan direksion. Se san dout ou dernie batay elektoral. E samem li dir li pou enn mirak politik, parski mo pe amenn pei la ver lalians lepep ver laviktwar vizavi de swadizan zean, hein? Goliath pou gagn move bate. Le public a aussi été marqué par la plaidoirie de SAJ à la Cour internationale de La Haye. Mo ti konsider sa lalit la kom enn mision sakre e ki par led de Bondie, mo pou reisi. 3 ans après avoir occupé le poste de Premier ministre, Sir Anerood Jugnauth passe le flambeau à son fils, Pravind Jugnauth. Ler inn arive pou mo pas flanbo Prime Ministership, mo anons ou ki mo pou soumet mo demision kom Premie Minis a la Prezidans de la Repiblik lindi matin, le 23 zanvie. Mo remersie ou pou konfians ki ou finn fer mwa toutolon de sa 18 bann ane ki mo finn Premie Minis. Quelque temps après son retrait du poste de Premier ministre, il se dit heureux d'avoir pris cette décision. Finn ler pou mo pran retret. Mo dir zot orevwar, mo pe ale. Lors de son anniversaire en 2020, pour ses 90 bougies soufflées en pleine crise sanitaire, voici son message aux Mauriciens. Ah ben, ekoute, bann Morisien, mo pou demann zot ki zot bizin konpran ki sa viris la, li pa vwayaz par limem. Se bann dimoun ki sarye li e se bann dimoun ki permet ki li kominike, li pas avek lezot. Fer kouma mwa mo pe fer, mo inn izol mwa net se mwa, mo pa sorti ditou, mo pa resevwar personn se mwa, e si tou Morisien ti swiv mo lexanp, ah ben, nou pa ti pou ena pou kragn nanye. Il a perdu un doigt en voulant protéger Sir Anerood Jugnauth. Son nom, méconnu de certains, honoré par d'autres, marquera l'histoire pendant longtemps. Lui, c'est Gassen Valaydon, 75 ans. Il a été le garde du corps de Sir Anerood Jugnauth de 1982 à 1995. Gassen Valaydon a été aux avant-postes lors de deux attentats manqués contre celui qui était alors Premier ministre. Mo premie kontak, se apre eleksion, zis apre eleksion 82, kot Sir Seewoosagur perdi eleksion. E kouma li perdi eleksion, apre kelke zour, nou al pran Sir Seewoosagur, nou al fer li donn so demision redwir. Apre nou retourne, nou kit Sir Seewoosagur so lakaz. E Sir Seewoosagur dir nou, gard loto la prop, parey kouma zot roul ek mwa, al roul avek, lemo inn servi, al roul ek Anerood, li enn boug bien zanti sa. Ler nou pran loto, nou ale, nou pa kone exakteman kot li reste, nou kone Vacoas, nou pran ransegnman, nou ale devan so laport, nou ouver griyaz, nou rantre, tap so laport. Touzour avek enn tipe krintif ki li kapav mal resevwar nou. Me letan nou ouver laport, li fer enn sourir, li fer nou rantre, li dir nou wi. Nou introdwir noumem, e apre nou dir li ki tanto se noumem ki pou vinn sers ou, pou amenn ou redwir, e ki ou bizin rant laba 6 er. Nou bizin dir li, fode ou sorti tel ler. Pa sorti apre, lerla nou bizin res lor sime. Li enn dimoun bien, bien konpran. Parski pou li isi, li enn nouvo lavi, li pou bizin mars avek protokol, mars avek time, avek tou. E nou amenn li ziska ki li port so serman laba. E kan li fini, apre nou retourn so lakaz. Sa se premie. E nou bien kontan sa premie fwa ki nou zwenn li la, li paret enn dimoun bien zanti. Tou dimoun, mwa, mo dir zot ena enn tre move persepsion lor Sir Anerood, dir ou, li brit, li tel fason, li ankoler, non. Or nou osi, si nou fer enn kiksoz ki li pa satisfe, li kriye, li dir nou, ah, ou kone, mo pa kontan sa zafer la, mo pa kontan mwa. Me selman kan li fini pas ou sa remark la zordi, li fini ar ou li. Li pa pou keep on landime, kouma dir, li pou redir, non. Li donn nou, mwa, nou travay ar li sa 13 bann ane la, nou konn so karakter. So karakter, se enn dimoun, li enn imin parey kouma tou bann zom. Kan ena pou fer brit, li fer brit. Si ena pou dir enn kiksoz ki pou dimoun dir, enn premie minis pa bizin dir sa. Li, li dir li parski he is a man. Li parey kouma tou dimoun. Mwa, dapre mwa, lafason ki li fer, kot ena pou zanti ou pou remarke, li bien zanti, me kot ena pou dir ou enn kiksoz, li pa ezite. E mem zournalis kone, li pa pou ezite pou dir enn zournalis enn kiksoz ki li trouve zournalis la pe depas leborn. Li pou dir, sa se fason mo konn Sir Anerood Jugnauth. E ki ou leta despri ti ete? Kouma ou sov Sir Anerood Jugnauth de sa, setadir de sa lame de Sembou ki pe pwint enn revolver lor li? Me dimoun bizin kone, ti pe fer enn awan, enn lapriyer, alim dife, li ti form parti, kouma dir, enn pret. La, li pe asize. Abe, premie minis, kouma dir, kouma Inn fer sa lor enn stage, kouma dir, awann la. Dam la, zot met latab Premie Minis, kouma li'nn fini, sanse li pe ramas so bann zafer. Dan so sak ki li met so liv lapriyer, li ti enn revolver, me li zis deryer Premie Minis. Nou, nou par isi, par laba, nou pa pe expect enn dimoun ki pe fer lapriyer. Lerla mem, arete, zame nou pou les Premie Minis dimoun deryer li. Si nou pou ale, lerla mem nou koumans al fer reke, pa ti pe fer lontan, rekonesans. Aster nou kone, nou pou al dir sa, ansarz sa. Wi, sa ma dir, wi, kot ou pou fer ou lapriyer, pret la pou la, abe nou pou met, nou dir non, plas kot pou met Premie Minis, nou ki dir. Nou pou dir li, nou met li laba. Par prinsip, nou met Premie Minis so ledo toultan avek enn miray. Et c'est au moment ou dezarm Satanand Sambou ki ou blese? Non. Bon, pa, soz ki'nn fini, kouma apele, Misie Fowdar ti, par deryer sa stage la, ena enn lasam ki bann manm sosiete, mo krwar, gard bann refreshment. Donk la, nou, nou par devan, me li, tanzantan, li sorti. Savedir li tousel, li trap Sambou par deryer, li lev so lame. Avetan zot zet li anba. So lame pe bouze, revolver, tan pil so lame, bal ale, lerla sa. Me le 3 mars 1989, dan tanp Grand Bassin, finn ena lafer Iqbal Ghany, degize an pelerin, li vini avek enn razwar. Donk la osi, eski zot servis de sekirite inn fonksione? Ti fonksione, parski kot Iqbal Ghany, sa kou la, ti pe asiz vizavi stage. Premie Minis ti laba, letan li leve, Iqbal Ghany leve, so, sa siez la, li leve avek so soz, be la, ena dimoun, ena bann bodyguard, finn fini, bout la, bann la, lapolis tir li ale. Toute l'équipe du Défi Média Group se joint à moi pour présenter nos plus vives sympathies à la famille de Sir Anerood Jugnauth. La suite de ce journal après la pause. Se réinventer, c'est progresser. Progresser, c'est vous offrir ce qu'il y a de meilleur, mais aussi pour un lendemain meilleur. Comme le tournesol qui s'oriente toujours vers le soleil, nous voulons renforcer notre lien avec notre terre. D'où l'introduction de notre nouvelle boîte biodégradable. Une boîte qui ne nuira pas à l'environnement, qui se réconcilie avec notre terre et qui retourne au sol. Pour se réinventer. Tara, spreading the joy of good food. Aussi à la une ce soir, la peur s'installe à bord du Mauritius Trochetia qui se trouve actuellement au port de Sri Lanka. 14 marins y travaillant testés positifs à la Covid-19, parmi 10 Mauriciens. Ils ont eu les résultats de leur test PCR ce matin. Le Mauritius Trochetia avait quitté Maurice le 12 avril dernier avec 28 membres d'équipage, parmi 24 marins mauriciens. Les autres sont d'origine malgache, ukrainienne et russe. Craignant pour leur santé, les contaminés s'interrogent sur leur traitement. L'un d'eux s'est confié à Florence Alexandre. Depi le 12 avril, nou fini kit Moris, nou finn vinn dry docking a Sri Lanka. Nou finn fer aparaman sink tes PCR ki revel negatif pou tou le manm de lekipaz. Mem isi osi, nou finn fer nou tes a Sri Lanka, negatif. Valer di zour, inn gagn semenn la, ena dimoun koumans santi zot feb, ena lot, ena lot. Yer, inn vinn fer tes PCR pou kone si vreman ena Covid, nou atenn di Covid. Azordi, rezilta inn rantre, 14 manm lekipaz teste pozitif. Or, donk, ladan, ena kat etranze e 10 Morisien. Ena dimoun ki bien feb, Lakonpagni li mem pa ankor kone ki pou fer la. Pa tann nanye ki pou fer, ki desizion li pran pou fer la. E sirtou nou, nou pena sa, get kot nou sorti, get ki nou vinn atenn la. Nou pe dir safe, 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 stay safe. Alala. Nou travay, nou met nou mask, nou ena tou nou social distancing, e isi dan le dry docking, pa bizin dir enn va-et-vient. Nou pa kone which is which, who's who. Nou, parski nou, nou tes, li negatif. Se Sri Lanka ki ena sa malad la. Nou pa'nn vinn dimann malad, me la ki pou fer la? Nou strese la. Nou koumans strese. Tretman mem nou pa ankor gagne, nou pe bizin nou tretman pou kone la, pou kapav kir sa o pli vit la. Nou mem santi nou gagn mo de tet, koumans gagn bann noze, koumans, anfin, pa santi oke ditou la. Sirtou bann ki pe konfine la. Et le Mauritius Shipping Corporation Limited a émis un communiqué cet après-midi confirmant les 14 cas positifs. La direction explique qu'un hôpital privé a été choisi pour qu'ils puissent recevoir les soins appropriés. Les autres membres de l'équipage sont en auto-isolement et certains parents des marins sont dans l'inquiétude. Ils réclament que leurs enfants soient rapatriés sur le sol mauricien au plus vite pour qu'ils puissent recevoir les soins ici à Maurice. L'un d'eux s'est confié à Shivani Venkatachelum Chinamon. Cette mère dit ne pas avoir confiance dans les services de santé du Sri Lanka. Lematin, mo ti vreman soke, mo dir, be, si yo abandonn zot koumsa, sa malad la vinn grav, ki pou arive? Parski mo garson dir mwa ena ki inpe pa tro bien lor bato la. Mwa, mo ti prefer si ti fer zot vinn Moris, retourn zot Moris, fer zot vinn pran zot tretman dan lopital isi, parski laba nou pa kone kouma tretman la ete, deza ena boukou sa bann ka la laba, eski zot pou al bien trete laba? Met zot dan avion, retourn zot, parski zot inn teste pozitif, zot bizin retourn dan zot pei pou tret zot. Antan ki zot Morisien, kifer bizin laba ki tret zot? Me la, li dir mwa, ena ki pa bien, ena ki mo krwar ti pou bizin al met loksizenn tou avek zot pou, parski pe koumans pa pe kapav, ena enn ki pa bien ditou. Six nouveaux cas positifs de Covid-19 détectés cet après-midi. Un cas en quarantaine au jour 14, deux cas à l'hôpital du Nord. Ils sont issus de Plaine des Papayes. Un cas concerne un habitant de Lallmatie et un autre de Résidence Validjee. Enfin, un cas a été détecté dans une isolation ward d'un centre de quarantaine. L'Attorney General Maneesh Gobin a, lui, déclaré que la vaccination anti-Covid sera obligatoire pour pouvoir accéder aux établissements d'enseignement et de santé à partir du 21 juin prochain. Ce règlement ne sera applicable qu'à Maurice. Ceux qui sont exemptés sont ceux qui présentent un certificat médical d'un médecin de la fonction publique qu'ils ne peuvent pas être vaccinés pour des raisons médicales. De plus, pour pouvoir accéder à ces institutions, un résultat négatif d'un test PCR datant de 7 jours doit être produit. La carte de vaccination ne sera pas demandée aux patients qui se présentent dans un établissement médical pour un traitement, ainsi qu'aux enfants fréquentant des crèches, des écoles et des collèges, des universités et des centres de formation. La carte vaccinale pas nécessaire pour celui qui accompagne un patient ou qui souhaite visiter un patient admis à l'hôpital ou en clinique. Pour réduire les risques de propagation dans ces deux secteurs d'activité, notamment le secteur de l'éducation et de la santé, les trois ministères inn travay ansam, minister Lasante, minister Ledikasion e mo biro Attorney General's Office, pou nou prepar le regleman nimero 119 de 2021 pou enn dimoun li rant dan sa bann institision la alinteryer, pou li gagn akse a lekol, pou li gagn akse a lopital, klinik prive, sant formasion MITD, et cetera. Sa dimoun ki pe rantre la, li gagn akse, li bizin ena so kart vaksinasion COVID-19 pou li montre ki li enn dimoun vaksine. Si ou pa finn fer vaksin, lerla ou bizin montre enn rezilta tes ki apel tes PCR, e sa rezilta la montre ki ou tes li negatif. E sa rezilta la, fode pa li plis ki 7 zour depi ki ou finn fer tes PCR. Regleman la dir ki pou bann etidian ki bizin rantre, li egzanpte si etidian la ena mwins ki 18 an. Ena enn lot kategori de personn ki li, li pa kapav mem fer vaksin, parski li ena bann kondision medikal ki pa permet li fer sa vaksin la. Pou sa bann dimoun la, zot pou bizin ena enn sertifika medikal pou prouve ki zot ena enn kondision medikal ki zot pa kapav fer le vaksin kont la COVID-19. Sa sertifika medikal la, li bizin signe par de medsin di gouvernman. Sa regleman la, li pou rant an viger kan? Li rant an viger le lindi 21 zin. Ki vedir, apartir de zordi, ena letan pou bann seki pa ankor fer vaksin, dan le de sekter, ledikasion e lasante, pou al fer le vaksin ziska 21 zin. L'école reprend le 21 juin. Les étudiants devront apprendre à distance jusqu'à la première semaine de juillet. C'est ce qu'a déclaré cet après-midi la ministre de l'Éducation, Leela Devi Dookun-Luchoomun, lors de la conférence de presse du Comité national de communication. Ensuite, les élèves assisteront aux cours, mais seulement les jours spécifiés. L'exercice d'admission en grade 1, 7 et 10 maintenu pour le 14 juin 2021. Avec nous en studio ce soir, Ruth Rajessar, bonsoir. Bonsoir Mélanie. Vous avez suivi cette conférence de presse, que pouvez-vous nous dire de plus ? La distribution des manuels scolaires aux élèves des grades 1 à 9 se fera entre le 14 et 20 juin pour le pré-primaire, la rentrée fixée pour le 5 juillet 2021, avec pas plus de 15 élèves. Les écoliers de 3 ans devront se rendre à l'école deux jours par semaine, écoliers de 4 ans, trois jours par semaine. Pour le primaire, du 21 juin au 2 juillet 2021, début du remote learning pour les grades 1 à 9 à travers des émissions sur la MBC et du Student Support Portal. À partir du 5 juillet 2021, retour des élèves en classe. L'exercice se fera en phases. Les élèves des grades 1 à 3 devront se rendre à l'école deux jours par semaine, grades 4, 5 et 6, trois jours par semaine. Cette formule sera appliquée jusqu'à la fin du premier trimestre, le 27 août. Secondaire, 21 juin à 2 juillet, online teaching pour les élèves des grades 10 à 13. Les élèves recevront un login pour pouvoir rester connectés via Microsoft Teams. À partir du 5 juillet, retour des élèves en classe, grades 7 à 10, deux jours par semaine, grades 11 et 13, trois jours pour les académies, grades 10 et 12, deux jours par semaine, grades 11 et 13, trois jours par semaine. Et les élèves de plus de 18 ans doivent se faire vacciner. Merci pour ces détails, Ruth Rajessar. Voilà, c'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivie. Très bonne soirée à vous.